Паян Чӑваш Енри спортсменсен делегацийӗ ял спорчӗн ҫуллахи вӑййисене хутшӑнма тухса кайрӗ. Кӑҫал Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ Курск облаҫӗнче иртет. Хастарсене аякри ҫула ӑсатакансен йышӗнче пирӗн корреспондент Елена Дмитриева та пулчӗ. Кӑҫал ҫуллахи ялти спорт вӑййисене Раҫҫейри 2500 спортсмен хутшӑнать. Чӑваш Ен чысне Шупашкар, Патӑрьел, Вӑрнар, Етӗрне, Комсомольски, Йӗпреҫ тата Муркаш районӗсен ушкӑнӗсем хӳтӗлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе 39 спортсмен. Вӗсем ҫӗртме уйӑхӗнче Вӑрнарта иртнӗ республикӑри спорт вӑййисен ҫӗнтерӳҫисем. Патӑрьел районӗнчи Елена Маркова ҫӗршыв шайӗнчи тупӑшӑва унччен те хутшӑннӑ. Ку манӑн виҫҫӗмӗш всероссийский соревновани. Ку таранччен эпӗ Новоурыншра пулнӑ, Саратовра пулнӑ. Ку халь виҫҫӗмӗш. Ку таранччен эпӗ вырӑн йышӑнайман. Кӑҫалхи ҫул это вырӑн йышӑнма тӑрӑшӑп. Пӗтӗм вӑй-халтан хатӗрленнӗ, тӑрӑшнӑ, кашни кун заниматься тунӑ. Елена юлташӗпе Надежда Петровӑпа пӗрле ӑмӑртрӗ. Вӗсене хавхалантарма хӑвӑрт утассипе тӗнче чемпионӗ Алина Иванова та ҫитнӗ. Эпӗ паян специально хамӑн юлташсене, хамӑн пӗр ялти хӗрачасене поддержать тума килтӗм. Лена Маркова, ман эпир пӗрле шкулта вӗреннӗ, педучилища тоже пӗрле вӗреннӗ. И Петрова Надя. Вӑл ман вообще соседка ялта, юнашар пурӑнатпӑр эпир. Вӗсене ӑнӑҫлӑ выступлени сӗнетӗп. Атлетсем тӑватӑ кунта 18 тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫӗҫ. Ҫав шутра алӑ вӑйне виҫесси, баскетболла, волейболла вылясси, кире пуканӗ йӑтасси тата ытти те. Патӑрьел районӗнчи хӗрсен ушкӑнӗ, сӑмахран, пӗрремӗш хут лапталла вылӗ. Кашни кун почти хатӗрленетпӗр. Кашни кун пӗрер сехет, ик сехет тренировкӑна чупатпӑр, сулкалашса пӑхатпӑр, выляса пӑхатпӑр ӗнтӗ. Передачӑсем тӑватпӑр. Чӑнах та хумхантарать, ытти командӑсем те вӑйлӑ, анчах та ҫӗнтерес туйӑмпа каятпӑр. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑртакансен йышӗнче Екатерина Попова. Ҫамрӑк спортсменшӑн ку пӗрремӗш пысӑк ӑмӑрту. Курска каятпӑр, ну, ачана илеп тоже, Маша ятлӑ вӑл. Пӗр ҫул та икӗ уйӑх. Хӑрамас, пулӑшаҫҫӗ пуль унта мана представительсем ҫӗнтерме. Маша пулӑшать? Да, пулӑшать Маша. Спортсменсене ҫӗнтерӳпе таврӑнма республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата спорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Эльвира Матренина ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.